Ya. Jadi Nabi itu sangat mencintai keluarganya. Tapi di antara keluarga Nabi, engka makanja, engka to de' na makanja, Pak, ketu tu je keluarga pappada Abu Lahab. Itu Abu Lahab, aganna Nabitta, amurena Nabitta. Jadi engka to amure, makanja ladde, tapi engka to amure, alena melo tellengi nurena. Tapi Nabitta sallallahu alaihi wasallam begitu cinta kepada Abu Talib. Amurena Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Iyatu ananae, narekko jaji, itellai anak lolo. Engka pasisompungi antara indo sibawa anak, itellai lolo. Lolona itu nanae, iro pasisompungi indo na anak. Tegi monro lolona iyaro, messuko babuana di, indo di. Babua. Makana iya narekko engka tau de'na pakessingi sompung lolona, itellai tau pettu peru, pettu peruna, pettu lolona. Makanya harus ipasisompu pemeng iyaro loloe. Nasaba idi maneng silessureng, siassureng. Seddimi keluaranna pole koe massanira makkai silessureng, siassureng. Makanya mesti ipasisompu lolota, ya. Silaturahim, sila hubungan rahim kasih sayang, hubungan kasih sayang assiamase-masengnge. Parelluki yekko engka silessuretta butuh bantuan, kita bantu. Yekko engka silessuretta parellu ko idi, kita bantu, saling bantu membantu. Itu namanya saudara, saudara. Bapak Ibu yang dimuliakan Allah, alhamdulillah, Pak Benengnge maddeppungengngi massanira keluargana dengan almarhum Akka, urasa de' nagale onrong edi. De' nagale. Cuma persoalannya, makkukkue nappaki massappo kadoa, de' nato sisseng. Magai, seddi monro ko Mamuju, seddi ko Palu, seddi ko Juppandang, seddi ko Balanda. De' naisseng. Nanti ketemu kalau ada acara keluarga. Jadi, biasana tu keluarga, iya tu maega naewa sissa keluargana, iya matinulu e jokka iya ku engka acara. Apa iya ko makuttu lo acara iya, makurato tu nissa keluargana. Betul tidak? Nah, jadi iya ko engka acara, nangka matinulu lo acara ya, itulah yang banyak keluarga yang dikenal. Tapi iya ko de, ai, itu sisseng. Alhamdulillah, mudah-mudahan kegiatan yang seperti ini itu dicontoh oleh keluarga-keluarga yang lain. Mungkin di tetangga sebelah, "Weh, kanja ko rupa maddeppungengngi seddi rumpun keluarga," mungkin di sana juga akan mengadakan, apa namanya, pertemuan keluarga. Jadi bisa saja dia mengadakan hal yang serupa dan itu terinspirasi dari kita. Alhamdulillah, di majelis ini, di pertemuan ini, mudah-mudahan menjadi pertemuan yang berkah dengan adanya silaturahim. Maka dia adanna anre atau panritata, "Kunu kal yadaini wala takunu kal ainain." Asseddiki pada dua lima, aja tasseddi pada dua mata. Bersatu seperti tangan, jangan bersatu seperti mata. Ada apa dengan tangan? Siaga kerametta, berapa jari-jarita? Ada? Hah? 10? Oi, salah-salaki itu 20 lolo ngaji. Tangan ada berapa? Tangan, maka 10 tangan. Kedua, satu kanan, satu. Ah, itu ke 10 lima. Tangan ada dua, jari-jari ada 10 tangan, 10 kaki. Tangan kanan dan tangan kiri. Makkeda to panrita, seddiki pada dua lima, magi ro dua lima, iya tu lima. Narekko naokkoki namo, natoaki namo, digigit nyamuk, siapa yang niga peppe ro namo, nakko tangan kiri digigit nyamuk, siapa yang pukul itu nyamuk? Tangan kanan. Iya tosi yakko tangan kanan makatei lima atautta, niga kakkangi? Kiri. Iya mo narekko dua-duana makate, sikakka-kakkani. Ah, itu kessina limae. Tapi yakko mata, tattumpui mata kirita, bebbei matanna, messui matanna, tangan kanan, de' naitete bawami. Tapi siapa yang mengusap? Tangan, tangan. Yang mengusap adalah tangan. Tangan ini, makanya orang yang rajin menolong disebut ringan tangan. Tuli menolong. Makanya asseddiki pada dua lima, aja tasseddi pada dua mata. Dan tangan ini ada tugasnya masing-masing. Ada tugas tangan kanan, ada tugas tangan kiri. Aga tugasna lima tautta? Narekko manreki, niga male anre? Siapa yang niga timpu? Kanan. Ko engka onde-onde, niga jeppui? Kanan. Engka barongko, niga manre malai? Kanan. Yekko anu makanja, niga jeppui? Kanan. Ya tosi kiri, aga tosi tugasna. Tegi monro bertugas kiri, tegi monro? Engka sampah kiri, yang bertugas di WC kiri. Tapi de nengka naprotes tangan kiri, najama-jama mato ira jamanna. De nengka naprotes, makkeda siselle-selleki anggota, sekali-kali barongko iya tosi jeppui de. Naekia iyaro tangan kanangnge lima atauwe, macca dan pengertian. Sehingga yekko engka hadiah, ada jam tangan, niga majjam tangan, kiri atau kanan? Kiri. Jadi yekko engka majjam tangan kanan, itu masekke itu. Ada ya bunga-bunga mah. Contoh. Artinya apa? Iya tangan kanangnge tuli massuro-massuro, tapi de natakkalupa. Memang mawatang massuro, tapi yekko engka hadiah, engka doi'na, engka gaganna, diutamakan yang kiri. Makana engka adanna toriolota, makkeda narekko elokko massuro-massuro, narekko elokko makkanre pajjello'mu, pallise'i dompe'mu. Apa narekko tuli majjello-majjello, na de gaga lise'na dompe'mu, napacu limamu tauwe. Betul? Jadi harus saling mengerti. Itu tugas tangan kanan dan tangan kiri. Nah, samalah kita di keluarga. Itu ke dalam apa, itu yasengnge keluarga, ya engka tu tugasna tau, engka keluarga, tugasna, yekko jama-jamang makkenre kaluku, alena tosi. Tapi yekko isuroi MC, pada onna MC, de tosi nullei. Engka to tau jama-jamanna pokokna nengka to ipaddeppungeng keluargae, oh, alena tosi. Nah, bangsana alena Pak Haji, ko ipaddeppungeng keluargae tosi. Jadi masing-masing ada tugas-tugasnya. Akan tetapi yang namanya keluarga, de tu nawedding sipandang enteng tauwe. Aga saba'na? Nasaba iyatu atuo-tuongeng linoe, ebara pappada wettue. Siselle-selle pura assara loro, pura assara mangka loro. Pura assara mangaribi, pura mangaribi, issa pura issa, subuh, pura subuh loro paimeng. Berputar. Hidup itu berputar. Hidup itu penuh liku-liku. Kadang suka, kadang duka. Makkeda pakkelong India, kabhi khushi, kabhi gham. Kadang suka, kadang duka. Jadi kadang-kadang, narekko engka keluargata, mungkin hari ini biasa-biasa, apa, belum sejahtera, aja tacapai, niga namisseng anakna matu, eppona matu yang sukses. Bahkan mungkin yeko ngerang-ngerangi riolo, 20 tahun yang lalu, 30 tahun yang lalu, mungkin kita tidak dianggap oleh keluarga. Tapi masya 30 tahun yang berlalu, tabbalik si. Jadi begitu kehidupan. Apa pun riasengnge kehidupan. Makanya Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam itu sangat mencintai keluarganya, sehingga narekko massalawat ki lao ri Nabitta, dengaratu keluargana. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali. Ero yasengnge ali keluarga. Jadi ipassalamai alena Nabitta wa ala ali dan keluarga Sayyidina Muhammad. Ya. Jadi Nabi itu sangat mencintai keluarganya. Tapi di antara keluarga Nabi, engka makanja, engka to de na makanja, Pak, ketu tu je keluarga pappada Abu Lahab. Itu Abu Lahab, aganna Nabitta, ambo, apa, amurena Nabitta. Manguru ambo i Abdullah sibawa Abu Lahab, de nanguru indo. Tapi saudara sebapak namanya. Jadi ero Abu Lahab aganna Nabitta. Amurena. Amurena. Sitonga-tongenna iyaro Abu Lahab napoji ladde Nabitta. Apa buktinya? Ketika Nabi lahir, Abu Lahab sempat memerdekakan seorang budak namanya Thuwaibatul Aslamiyah. Napoji ladde Nabitta. Bahkan Nabitta, siaga anakna Nabitta? Berapa anaknya Nabi? Ada tega na cocok. Pitu anakna Nabitta. Pitu anak Nabitta. Tellu oroane, siaga makkunrai? Manessa eppa, Pak, pitu maneng. Ya, kure to salareke manessa eppa. Tellu oroane, eppa makkunrai. Di antara anaknya Nabitta, engka ritella Ruqayyah dan Ummu Kulsum. Iyaro duae anakna Nabitta, ipubenei ko anakna Abu Lahab. Jadi Abu Lahab sibawa Nabitta, di samping amurena, mabbaisa toi. Abbaisang itu Nabitta Abu Lahab. Naekia, begitu Nabi diangkat menjadi rasul di usia 40 tahun, mammulani macai Abu Lahab. De'na napoji Nabitta. Makkeda Abu Lahab, napodangi anakna. Anaknya namanya Utbah dan Utaibah. Dua orang ini anak Abu Lahab menikah dengan anak Nabitta. Akhirnya Abu Lahab, "Assarano sibawa benemu. Ceraikan anaknya Muhammad." Oh, onro nabenci ro Nabitta. Sebenarnya bukan pribadinya yang dibenci, yang dibenci adalah karena Nabi berdakwah. Naccangi maddawa Nabitta. Akhirnya, napassarangi anakna. Jadi, katutu je tau elo passarangi anakna. Iya mega ka, iya mega biasa. Aga senna, dessa disipoji sero anake, tapi tomatoanna. Iya mega massarang gara-gara tomatoa. Termasuk Abu Lahab, ceraikan anakmu. Nasipoji mopa iya anakna, tapi ya namanya perintah orang tua diceraikan. Ketika diceraikan, Ruqayyah dinikahi oleh Khalifah Utsman bin Affan. Siala itu pangulutta Utsman sibawa Ruqayyah. Ruqayyah sudah janda. Ha? Begitu perang Badar, Utsman tidak pergi perang Badar, malasai Ruqayyah, bainena Utsman, anakna Nabitta. Setelah itu wafat Ruqayyah, lele pammasena Ruqayyah, dinikahilah Ummu Kulsum. Ummu Kulsum juga adalah anakna Nabitta yang pernah dinikahi oleh anaknya Abu Lahab. Jadi dua tu anakna Nabitta napubene Utsman. Makanya sahabat Nabitta Khulafaur Rasyidin ada empat. Abu Bakar, Utsman, nigapi? Umar, nigapi? Hah? Ali. Dua matuanna, dua to manettunna. Abu Bakar matuanna Nabitta. Nasaba anaknya Abu Bakar menikah dengan Rasulullah, namanya Aisyah. Umar matuanna to Nabitta. Nasaba anakna Umar namanya Hafsah. Hafsah itu dinikahi oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi Nabitta mertuanya Abu Bakar dengan Utsman. Iya tosi Utsman, apa? Utsman dengan Ali manettunna. Ali menikah dengan Fatimah. Jadi itu Nabitta, de'na lo sileppereng sahabatna. Makanya tu biasa ke keluarga makkeda, "Wih, siaga ro sappo ketellui?" Kada, makanja ipasiala, ipasilisuang. Engka ga massappo ketellu koe? Ada. Kade to pagaga pura anu pasiala bawang ni. Magai. Kebir ni kawa. Aja na mabela massappa. Jadi Nabi itu, ya, ko engka sahabat Nabitta, oh, makanja iya tappa napasiala. Ya. Makanya na, jemaah yang dimuliakan Allah, ini momentum yang luar biasa. Di samping maddeppungengi keluarga, kita juga memperingati Isra Mi'raj Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam supaya disettui ro sejarahna Nabitta. Issengi bagaimana kehidupan Nabi bersama dengan keluarganya, bagaimana silsilah Nabi sallallahu alaihi wasallam, bagaimana kehidupan Nabi bersama dengan keluarganya, ya, melalui peringatan Isra Mi'raj yang kemudian bisa kita contoh. Pak, itu Nabitta dengan keluarganya berlaku lembut, dengan apa namanya, kalau Nabitta, akkoi bolana Nabitta, kadang-kadang maccule-cule sibawa eppona Hasan dan Husain. Kadang-kadang yakkinyarangi Nabitta ko eppona Hasan dan Husain. Itulah kehidupan Nabi. Ibu, oh Ibu. Biasa ga tabelle-belle lakketta? Pura ga tabelle lakketta, Bu? Pura, biasa. Magi nengka tabelle waseng. Nah, idi, Pak, pura to tabelle beneta? Biasa to, Muhammad. Sibelle-belle ni tu pale. Ah, balana tu. Ikko ini carana, loki menjadi keluarga sakinah mawaddah warahmah. Nah, iyako to sibelle-belle, tannia keluarga sakinah, itu keluarga sakinah. Nabi sallallahu alaihi wasallam yang melatar belakangi peristiwa Isra Mi'raj karena istri tercintanya Nabi itu wafat. Niga bainena Nabitta kaminang napoji, yaitu Khadijah. Nasaba pitu onna anakna Nabitta, enam anak Nabi lahir dari rahim Khadijah. Seddimi pole ko tania Khadijah, namanya Mariatul Qibtiyah. Jadi enam anaknya Nabi semua lahir dari Khadijah. Makanya Nabi sangat cinta dengan Khadijah. Jadi, bainena Nabitta yang lain itu tidak punya keturunan kecuali Khadijah enam orang, Mariatul Qibtiyah satu orang. Makanya Nabi sangat cinta dengan Khadijah. Ketika Khadijah wafat, wettunna mate pangulutta Khadijah, menangis Nabi, bersedih Nabi. Itulah yang melatar belakangi Nabi dipanggil Isra Mi'raj. Magai Nabi sedang bersedih. Masare Nabitta nasaba matei bainena. Ibu, oh Ibu. Yekko mate lakketta, masara ga penedditta? Sedih atau tidak? Sedih. Nah, idi, Pak, narekko mate beneta, sedih atau tidak? Hah? Oke. Macawa mi. Makkadaka sedih atau tidak, macawa mi. Iya, Nabitta sallallahu alaihi wasallam ketika istrinya wafat, Nabi bersedih. Masare peneddi Nabitta, mage, ini istri tercintanya. Perlu dipahami bahwa Nabi itu tidak pernah poligami sejak Khadijah masih hidup. Iya mani napammaroi Nabitta, nrewe mani pammasena Khadijah. Lalu Nabi menikah dengan, mohon maaf, janda-janda itu napabine Nabitta. Berapa umurnya? Ada yang 62 tahun, ada yang 60 tahun. Kira-kira, Pak, narekko janda 62 tahun, elo moki? Eh? Ya, apa idi? Tania ero janda 62 tahun, janda 26 tahun. Sisala. Makanya Nabi tidak punya keturunan dari istri-istrinya yang lain. Karena Nabi sallallahu alaihi wasallam begitu cintanya dengan Khadijah, ternyata di tahun yang sama wafat pula pamannya, namanya Abu Thalib. Abu Thalib, amurena tu Nabitta. Jadi itu Nabitta engka amurena makanja ladde, tapi engka to amurena Nabitta, wai, elo mi solangi Nabitta. Amurena Nabitta makanja ladde Abu Thalib. Engka parelluna Nabitta, alena mancaji pallapi arona Nabitta sallallahu alaihi wasallam, yaitu Abu Thalib. Makanya orang-orang kafir tidak berani kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, de'na barani matteru-terusi. Ini selamat datang kita sambut keluarga dari pole tega ya. Pole Siwa, urasang kaduria kotona. Ko Siwa wettu duriangnge makkokkoe. Engka ketemu yang bauna. Iya. Selamat datang keluarga dari Siwa. Alhamdulillah, mabela polena, tentu untuk bersilaturahim kepada kita semua. Elo pasisompungi lolona ro denre ya. Jemaah yang dimuliakan Allah. Jadi amurena Nabitta ada yang luar biasa membela Nabi, tapi ada juga yang memusuhi Nabi. Jadi engka to amure makanja ladde, tapi engka to amure alena melo tallengi nurena. Tapi Nabitta sallallahu alaihi wasallam begitu cinta kepada Abu Thalib, amurena Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Tapi begitu Khadijah wafat di tahun yang sama, manguru taungngi nrewe pammasena Pungta Khadijah dengan Pungta Abu Thalib. Nah, di situlah Nabi bersedih. Lalu Nabi dipanggil oleh Allah, yobbi mangolo ri Puang Taala. Nah, dihibur Nabi, Isra Mi'raj Nabi sallallahu alaihi wasallam dan menerima perintah salat lima waktu yang pahalanya seperti salat 50 waktu. Pak, 50 waktu awalnya, lalu turun-turun menjadi salat lima waktu, tapi pahalanya seperti salat lima waktu. Wettunna mangolo Nabitta sallallahu alaihi wasallam ri Puang Taala, makkedai Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "At-tahiyatul mubarakatus salawatut thayyibatu lillah." Segala keagungan, at-tahiyatul mubarakatu, segala keberkahan, sininna barakkae, at-thayyibatu, sininna decengnge, as-salawatu, sininna pammase, tapunne manengngi Puang. Makkeda Puang Allah Taala, "Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh." Assalamakeng ri sesemu Muhammad. Jadi, nabere sellengi, ibere sellengi Nabitta ri Puang Allah Taala. Diberikan ucapan selamat. Tapi iyatu Nabitta, Nabi sallallahu alaihi wasallam begitu cintanya kepada kita semua, makkeda Nabitta, "Assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin." Keselamatan pula bagi hamba-hamba Allah yang saleh. Mudah-mudahan kita semua termasuk hamba-hamba Allah yang saleh. Amin. Lalu kemudian malaikat mendengarkan, makkeda malaika'e, mappesabbi malaika'e, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan Rasulullah." Mappesabbi, itulah yang menjadi baca-baca laleng sempajang, tahiyat. Nabitta ribere selleng Puang Taala, nila gattongki Nabitta. Nabi juga mendoakan kita. Ibu. Oh Ibu. Biasa mo tello doangeng bali bolata. Hah? Biasa tello doangeng bali bolata, Pak. Iko magai. Iko matei, semoga amal ibadahnya. Mate pi nello doangeng bali bolana. Semoga amal ibadahnya diterima di sisi Allah. Maka itu panritata, ello doangengngi padammu rupa tau, nello doangeng tokko malaika'e. Jadi, iyako tu mello doangngi ri Puang Allah Taala, "Oh, Puang, alengnga asogireng, de'pa to sogi. Oh, Puang, alekka adisingeng, de'pa to madising." Ello doangengngi bali bolata, sogi. Malaika'e pa mello doangekki. Oh, Ibu. Ibu. Biasa moki moto massempajang tahajud, nainappa terriki lalenna paddoangetta, "Oh, Puang, pasogi bali bolaku kasi." Oh, Puang, karo kasi bali bolaku. Onna mani arawena pole isingai kasi, de nawaja cicilana. He, Puang, alengi dalle kasi bali bolaku. Biasa moki makkoro? Hah? De. Oh, sinnangi. Yekko idi mello doangengngi aleta, naulle de'pa natarima Puang Allah Taala, tapi yekko yello doangengngi bali bolata, yello doangengngi silessuretta, malaika'e mello doangekki. Narekko mello doangeng, nello doangki malaika, engka ga lalenna narekko malaika mello doangekki, de natarima ri Puang Allah Taala. Tingkat penerimaannya lebih tinggi daripada idi mello doangeng aleta. Makkeda anre gurutta, narekko tudang-tudang ko namuite tau lalo ko yolomu elo doang, "Eh, Puang, alengngi asalamakeng, alengngi asalamakeng, passalama kasi to mangotoe, passalama to mamotoroe, Puang, alengngi dalle." Makanya kita itu diperintahkan untuk menebarkan salam, menebarkan salam, menebarkan salam. "Assalamualaikum, assalamualaikum." Aga bettuanna assalamualaikum? "Eh, salama ko, salama ko, salama ko. Asalamakeng ri sesemu, asalamakeng ri sesemu." Karena itulah kata-kata penghuni surga, "La yasma'una fiha lagwan wala ta'thima illa qilan salaman, salama, salaman, salama." Itu ko suruga de' nagaga ada-ada maja kecuali kata-kata salaman, salamaki, salamaki, salamaki. Apa tu perlu ya elo doang mana sini tauwe? Nabitta wettunna mammiraja nelo doang, elo doangi, apa, Nabi mendoakan kita, "Assalamu alaina wa ala ibadillahi salih." Po, passalama maneng kasi atatta hamba-hamba Allah yang saleh. Itu Nabi mendoakan kita. Nih, ini mappammula matu, pura mammiraja, tudang-tudang ni elo doang maneng keluargata. Tatiro-tiro, "Oh, Puang, engkaro massongko bolo, Puang, palampiri kasi umuru'na, Puang." Engkaro kasi, Puang, tudang-tudang, Puang, kasi. Dan doa yang paling afdal itu, yang paling utama adalah doa yang tidak diketahui oleh orang yang didoakan. Yello doangengngi tauwe, na de' naissengngi tauwe makkeda yello doang, itu doa yang paling luar biasa. Ya apa idi? Pura ko tu welo doang onna. Welo doang ko tu menre mancaji pegawai. Pura ko tu welo doang mancaji caleg. Isenna lolosi naseng, wah, bennengngi tenna iya, na de' na lolosi ro. Ai, de' na cocok bangsana. Mestinya kita doakan orang dan orang itu tidak tahu. Ya, ya apa idi na pura yello doang ikabbisi. Ya. Mappatama sumbangan ko masigie, de' memang senna teppo senna, noki mi koro hamba Allah, hamba Allah, 2 juta rupiah, nakabbisi anggotana, misseng mero hamba Allah, iya, iyaro. De' naulle perengngi de' napau. Makanya doa itu, ya, doa itu luar biasa. Ko yello doangnge tauwe, na to yello doangengnge, de' naissengngi makkeda alena yello doang. Makanya mulai sekarang kita coba, aga senna, coba doakan orang. Apalagi kita ini tidak ada orang lain, dia keluarga semua. Doakan keluargata. Oh Puang, engkaro kasi keluargaku pole siwa, yello doang, mudah-mudahan kasi pede maega dalle'na kasi Puang. Mudah-mudahan kasi magatti mabbua durianna Puang. Engkaro kasi keluargaku pole Juppandang Puang. Puang, alengngi kasi kesempatan berangkat haji dan umrah Puang. Wedding tokka napaccue. Jadi doakan, doakan keluarga kita, doakan. Karena kita tidak tahu doa mana yang akan diijabah oleh Allah. Sering-seringlah angkat tangan, karena kita tidak tahu doa mana yang akan diijabah Allah. Sering-sering angkat tangan, maka Allah akan turun tangan mengijabah doa-doa kita. Insya Allah nakabulkan Puang Allah Ta'ala paddoangetta. Salatullah ala Toha. Salatullah ala Yasin. Tapi engka tu paddoangeng, Bu, langsung natarima Puang Allah Ta'ala. De' napake jarak, pokokna purata baca paddoangeng ro, natarima Puang Allah Ta'ala. Apa itu? Allahumma. Coba baca. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina azabannar. Doa apa itu? Doa makan. Nah, pura tabaca, jeppu toni. Jadi, yakko resek ni mejangnge ro. Nah, pura tabaca Allahumma barik lana. Pokokna de' napake spasi, langsung natarima tu Puang Allah Ta'ala. Makanya Bapak Ibu yang dimuliakan Allah, nah, melalui peringatan Isra Mi'raj ini kita kembali satu menyambung tali silaturahim. Nasaba Nabitta sallallahu alaihi wasallam ketika Isra Mi'raj itu Nabi bersilaturahim dengan nabi-nabi yang lain. Nabi bertemu dengan Nabi Adam, Nabi bertemu dengan Nabi Musa, Nabi bertemu dengan Nabi Idris, Nabi bertemu dengan Nabi Yusuf, bertemu, bersilaturahim. Artinya apa? Ternyata sebelum kita bermi'raj, sebelum kita menghadap kepada Allah, selain kita memperbaiki hubungan kita kepada Allah, juga kita memperbaiki hubungan kepada sesama manusia. Apa iye kokoki Puang Allah Ta'ala madosa, weddikki massempajang toba. Tapi iye koki padatta rupa tau madosa, mawata iya tu. Urusan manusia dengan manusia itu harus diselesaikan antara manusia dengan manusia. De'na cocok makkeda sempajang toba selesai mana, de'na cocok. Contoh, Ibu, Oh, Ibu. Biasa ki ke mappinreng? Biasa. Biasa toki ke minreng? Tega. Eh? Oh, tega mega pappinretta na inretta. Iya tu narekko misalna engka pappinretta ko tauwe. Engka bali bolata minreng ko idi, nainreng dita 2 juta. Sisenna tengnga benni, iyaro wali bolata pura minreng doi, moto massempajang toba. Siruntuki ko elei, wajaka dampa-dampaki mapaccinna makkokko iya. Ikku carana nasui. 10 rakanna sempajang toba ko nda wenni, tassinge-singe ka mapaccinna. Jaji ke mappakkoro? De na cocok. Karena urusan manusia dengan manusia harus diselesaikan. Manusia dengan manusia. Sama lah kalau kita berbuat salah. Ya, harus minta maaf. Harus minta maaf. Itu watanna tuh. Jadi tidak cukup kita dengan salat toba, karena selesai maneng urusan. Salatullah, salamullah, ala Toha. Salatullah ala Yasin. Jadi kita berharap nanti setelah selesai acara jangan langsung bubar. Selesai acara, aja tappa to makkeda, pulang masing-masing, jangan. Ngobrollah dengan keluarga. Pole tega ki tu, niga pualaki, niga tewa sibawa lo mai. Ngobrol. Di mana ki meninggal? Di mana ki tinggal? Bukan di mana ki meninggal. Bagus juga nanti mungkin mau dirapatkan. Wah, mungkin bagusnya kita ini ada, apa, perkuburan keluarga. Di mato, yakko engka elo makkapli masija di to. Jadi bisa juga didiskusikan itu, ya. Pak mega makkukue, na pura botting matinulu lo mita kuburu. Siarai to matena, tapi nallupai siarai to tuona. Iyaro to matena siarai, tapi iyaro yang masih hidup, de nengka nacelle-celleng. Makanya diharapkan nanti insya Allah selesai acara, kita bersilaturahim, kita ngobrol-ngobrol, niga na missengi, labaki lo Mamuju, tengnga benni. Ternyata engka pale keluargata, kurang de narisseng. Labaki menre Juppandang, ternyata engka keluargata, na de narisseng. Labaki nonno siwa, ternyata macinnai naki manre duriang, na engka pale keluargata. Na de to sisseng. Jadi saling ngobrol, saling, apa namanya, berdiskusi, ya. Jadi, supaya ada waktu untuk berdiskusi, apa, berdialog, berngobrol-ngobrol, makanya de uparapiri loro, ya, saya tidak sampai duhur. Mungkin itu yang sempat saya sampaikan. Mudah-mudahan silaturahim ini membawa sebuah keberkahan dan terkhusus alena almarhum Mas Sanira dan Makkah. Pak, itu ini, kedua orang ini sebenarnya de tu namate. Makanya Allah Ta'ala, "Wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwat, bal ahya." Mereka itu tidak mati, bal ahya, bahkan mereka hidup. Bahkan di ayat lain dikatakan mereka itu mendapatkan rezeki. Iyatu to mate, alena mi mitaki de naritai. Seddi maneng pamase ro, pabennengngi rita to mate. Agi, de naga mulle matinro. Tapi itu to mate naitaki, termasuk Mas Sanira, maka dia melihat anak cucunya. Naita ya pun, makanya itu to mate, orang yang mati itu engka kasi to mate, mario ladde narekko esso Jumai. Magai, nasaba yekko esso Jumai, engka paddoangeng natajeng, paddoangenna pakkatobai. Allahumma gfir lil muslimina wal muslimat, wal mu'minina wal mu'minat, al ahya'i minhum wal amwat. Oh Puang, addampengengngi Puang. Mateppe orowane makkunrai, selleng orowane makkunrai, yang hidup maupun yang mati. Nakenna toni kasi paddoangeng. Tapi engka to to mate, mangki temmangki esso Juma bawang natajeng. Magai, tungke-tungke esso, tuli engka paddoangenna anakna. Tungke-tungke esso, tungke-tungke sempajang, tuli engka paddatunna Fatihanna anakna lao ri tomatoanna. Tabacangi Fatihah tomatoatta. Wedding misalna, wakkatta patattepangi appalanna baca Fatihaku lao ri, iga na mate contona. Iga contona mate koe? Hah? Prabowi. Tanda Prabowo, Prabowi. Atau Mas Sanira. Wakkatta padatteppang appalanna baca Fatihaku lao ri Mas Sanira. Al-Fatihah. Ibaca tungke jaji mato, ibaca dua sipulu jaji mato. Wakkatta padatteppang appalanna baca Fatihaku lao ri Mas Sanira, lao ri Makkah, lao ri anu, lao ri anu. Teppu manenni asenna Al-Fatihah. Cocok mato. Silakan. Karena orang yang meninggal itu sangat berharap pahala sedekah doa dari orang-orang yang masih hidup. Tapi engka to tau, wettunna bonga mate, massau nyawana, magi, maega to mello doangengngi. Wenni-wenni mattasia ko bolana. Sampai malam satu, kedua, ketiga. Tapi nagala tau matena, iya biasa anakna tili mello doangengngi, mate toni anakna. 20 taung matena, oh, de'na gaga mello doangengngi. Mangantri toni ekko esso Jumai. Mage, de'na gaga. Eppona mani makkukkue. Na iyaro eppona, aga mani bawang najama, HP mani bawang najama. Apa saja mani bawang najama. De'na mello doangengngi nenena. Makanya, kalau kita melihat ini almarhum Mas Sanira dan Makka, Masya Allah, begitu bangganya mereka, magai anak cucunya berdatangan, bersilaturahim, tentu untuk mendoakan. Oleh karena itu, sebelum saya tutup, mari doakan alena almarhumah Mas Sanira dan Makka. Ala hadhihi niyah wa ala kulli niyatin salihah, khususan ila arwah Mas Sanira wa Makkah wa ala alihim. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum. Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum. Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum. Bapak Ibu jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, mungkin itu yang sempat saya sampaikan pada pertemuan kali ini. Sebelum saya tutup, izinkan saya membacakan sebuah pantun. Eloki mengkalinga pantun? Mau dengar pantun? Mau? Bale bolu, bale tasi. Cukup sekian dulu dan terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.